O ih hnoi yie maaih ziangh hoc longx yaac yiem naaiv oix gorngv norm video bun taux mbuo nyei 12 fingx Iu-Mienh duqv zipv yaac duqv muangx. Nzauh heix zuqc meih mbuo maaih deix mv baac buangh zuqc hnangv yie nor, buangh zuqc naanc zingh fai zinh ndaangc hingv mienh buangh zuqc naanc zingh, ninh mbuo daaih benx nzung doqc cuotv. Mv baac hnamv daaih ih zanc mv hingv benx nzung yaac dongh wuov mbuo gox deix yiemc muangx duqv hiuv hnangv, lunx wuov yiemc muangx mv hiuv. Nor yie jangx zuqc dongh yie faix nyei ziangh hoc yie duqv gan nyei ong nyei gux mbuo. Yie se dongh wuov ong-piev nyei fun-faqv, piev la'kaeqv fun-faqv wuov nyei ong se heuc Zanh Nyaanh. Yie duqv gan ninh mbuo nyei ong yaac, ong gux yaac duqv ndortv mingh lauh haic aqv. Ong gux yaac buov in kouv nyei nor, mv baac yie caux jienv ninh mbuo yiem gau hlo deix, aengx yie duqv caux nyei maa nyei dorc mbuo yiem. Nyei maa yaac cuotv mingh longc nqox mingh, yie duqv 7 hnyangx hnangv. Nyei maa cuotv mingh longc nqox mi'aqv, yie zuqc caux nyei ong mbuo yiem. Yiem gau liuz, yie jiex Taiv deic mingh, yiem Taiv deic liuz duqv auv, dorh jienv auv nzuonx naaiv Janx-Laauv La'bung, nzuonx 88 wuov norm hnyangx-daauh nzuonx daaih, dongh mbuo mienh nyei duqv haaix nyungc hnyangx bei mv baac jangx duqv nyunc i norm hmz hlaax wuov hnyangx. Nzuonx daaih yie nzuonx nyei coc yie maaih buo dauh fu'jueiv nzuonx daaih dongh naaic nyei daauh norm hmz hlaax guangc dauh dorn-hlo ndapv bieqc 7 hlaax. Mienv gorngv oix orn baaih nor, yie aengx orn jienv baaih aengx guangc dauh nduov siemx naaic. Ndapv bieqc 8 hlaax saeng-nyeic aengx nyei sieqv hlo aengx zuqc baengc daaih, yaac horngc hmien jieqv nzengc aqv nor, yie hnamv liuz maiv lamh kaux dorngx. Mienv naaic yie zoux gau sipv gau haaix ndau yaac sipv juangh nzengc aqv. Mbouv cuotv haaix sipv haaix yaac maiv haih longx. Nor yie sienx Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh daaih, nduov nyei baengc se longx jienv mingh liuz, mv baac yie sienx jienv Tin-Hungh aengx duqv i biaa dauh fu'jueiv se dorh hlo nzengc aqv. Nyei dorn-faix wuov dauh ih zanc duqv 20 lengh hnyangx aqv. Nor yie haiz jangx zuqc yie nyei siem-zingh nor, mbuox taux mbuo jiu-baang mienh fai mbuo mv sienx zaangc mienv nyei mienh, nza'heix mbuo maaih deix buangh zuqc hnangv yie nor, norm mbuo haiz maiv lamh kaux dorngx. Se gorngv meih mbuo haaix dauh haiz maiv lamh dorngx kaux, mbuo duqv gunv daaih lorz Tin-Hungh, gunv daaih kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh oix tengx mbuo, Tin-Hungh yaac oix njoux mbuo. Tin-Hungh nyei waac ninh gorngv, ninh daaih se maiv zeiz daaih lorz kuv mienh, ninh se oix daaih lorz zuiz-mienh, ninh oix daaih lorz ndortv naanc nyei mienh. Haaix dauh ndortv naanc, haaix dauh maiv dorngx kaux, gunv daaih kaux ninh, Tin-Hungh oix tengx mbuo. Nor yie yiem yie sienx jienv Tin-Hungh daaih se duqv naaiv camv hnyangx haic aqv. Nor yiem yie buatc taux Tin-Hungh za'gengh tengx mbuo nyei nor, yie hnamv lauh aqv. Oix gorngv norm video yaac maiv ziangh hoc gorngv nor, ih hnoi yie gorngv mbuox taux mbuo mienh muoz duqv haiz duqv hiuv nor, jiex daaih yie oix gorngv yiemc, oix mangc yiemc Ging-Sou nor, oix mbuox mbuo taux jiu-baang nyei mienh fai sienx nyei mienh fai hnangv nor, oix mbuo juangc jienv mangc yiemc Ging-Sou orqc. Yiem naaiv Yo^han Sou 16 zaang 33 yiemc. Yie hnangv naaiv mbuox meih mbuo oix meih mbuo caux yie juangc maengc ziangh ziouc duqv baengh orn. Yiem naaiv baamh gen meih mbuo maaih kouv naanc, mv baac gunv bungx hnyouv, yie hingh jiex baamh gen mi'aqv. Weic zuqc yiem baamh gen nyei nyungc-nyungc Ziouv Tin-Hungh hingh jiex nzengc mi'aqv. Se gorngv meih mbuo buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc you-nzauh, mbuo yiem baamh gen daaih mv dunh yunh, maiv gunv mbuo yangh haaix diuh jauv, mbuo zaangc mienv fai sienx Tin-Hungh, mv baac haih buangh zuqc mv deix naanc zingh nyei. Haaix dauh buangh zuqc naanc zingh, mbuo gunv daux gaux, Tin-Hungh oix tengx meih mbuo zorc, Tin-Hungh yaac oix njoux meih mbuo. Baengh orn nyei oc, mienh muoz yietc zungv. Maiv gunv mbuo haiz liuz norm video, mbuo buatc liuz se yaac a'hneiv haic. Yie sienx gorngv dongh mbuo mangc nyei mienh, Tin-Hungh oix ceix fuqv njiec bun meih mbuo dauh dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei njien-youh baengh orn caux mbuo yietc liuz yiem oc. Laengz zingh camv.